Сторона 32. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай буде з усіма вами. Дорогі сестри, брати, що привітання, що ми святкуємо в літургії Костюла свята перемініння Пана. То свято присутне у літургії 2006 століття і нагадує нам один з таких вельми важних моментів в історії збавлення, коли Ісус Христос забрав своїх апостолів на гору Табор, як в їх присутності перемінитися, значить, так само показать то, что является Богом, то, для чего Он пришел в свет, для того, как их
падрыхтаваць да таго, што іх чакае, значыць, да мукі, смерці і воскресення, каб умацаваць іх веру. І гэта свята, калі ўжо на пачатку, амаль што восені, калі адчуваем пах збажыны спеючай. І таксама у ўсходняй традыцыі в гэты дзень асвячаліся плады і называецца гэта свята яблачным спасам. Ось таксама нейкім чынам нашы усходнія і заходнія пераплятаюцца, таму каталіцкую традыцыю таксама заходнюю прасочваецца гэтая традыцыя, хаця больш яна прысутнічае калі асвячаем першыя плады урожаю 15 жніўня на ўнебаўзянцы Найсвяцейшай Панны Марыі. І сёння таксама молімся сёння наступных інтэнцыях. Брат Максим просіць Бога здароўя для айца Юзефа, супольнасці Мар'яна, просячы споўнілася яго воля у жыцці айца Юзефа, атрымаў ласку здароўя. Я малюся сёння за Беларусь, нашу радзіму, за будучыню нашай краіны напердадні прэзідэнцкіх выбараў. Сапраўды тое, што адбываецца, не перашкаджала нейкім чынам у бачанні хрысціянскіх вартасцяў. Мелі бачыць ва ўсім Божую волю, а ў першую чаргу таксама быць хрысціянамі і жыць у праўдзе. Каб мы маглі годна скласці гэту найсвяцейшую ахвяру, перапрошуем Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемогутнему и вам, братья и сестры, что за думкою, словом, учинком и занятием моя вина, там прошу за все рекламу молитву у всех ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Бога Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутній, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишині Богу, А на земле субокусом доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, Ехидя вечно Тебе грехи свету, змилуйся, Ехидя вечно Тебе грехи свету, прими моление наше, Ехи сердишь праворушайся, змилуйся над нами. Только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым, ухвали Бога Отца. Аминь.
свідченням Моїсея Іллі, і показав хвалу, яка нас, твоїх усиновлених дітей, чекає. Учені, аби завжди слухалися Твого милованого Сина, і разом з ним могли отримати світ, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог, просущий веки вечные. Читание другого послания святого апостола Петра. Милование. Мы дай Господу истину нашего Пана Иисуса Христа, не идущий за мудро складенными байками, а не будучи недовольствами Яхона величия. И он отрымал от Бога Отца пошаной славы, коли от величной славы да я услышал такий голос. Это мой сын милованный, якому подобал я. И мы сами чули, как этот голос доносится из неба, коли были с ним на Святой горе. До того, что у нас есть мощнейшее пророческое слово. И вы добро зробите, коли будете тривать при им, як при раннем месте, покуда не почне светать день, и заранее не взойди в сердцах ваших. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Wielmi uzwielić
той час узяв Єсус Петра і Яна, брата Ягонова, і повів їх одних на високу гору. І перемінився перед ними, а обличчя Ягоне зазяло, як сонце, і одіння Ягоне стало біле, як світло. І ось з'явилися їм Моїсей і Ілля, і розмовляли з ним. Петр сказав одразу Єсусу: «Пане, добре нам тут бути. Коли хочеш, я зроблю тут 3 шатри. Один для тебе, один для Моисея и один для Ильи». Коли він ще казав, світле облако огорнуло їх, і ось голос з облака сказав: «Гэта син мой милований, якого я уподобав. Його слухайте». Почувши гэта, учні упали ниц на ім'я і стали проти. А Ісус підійшов, докранувся до їх і сказав: «Устаньте і не бойтесь». Коли вони узняли свої очі, нікого не убачили, окромя одного Єсуса. І коли сходили з гори, Єсус загадав їм, кажучи: «Нікому не кажите про гэта ваше, покуль Сын Человечий не воскресне з мертвых». Гэта слово Бога. Дорогі сестри і брати, свято перемінення Пана, яке сьогодні відзначаємо, було одним з таких серйозних і важливих моментів в історії збавлення, так як я казав на початку, аж пророк євангелістів Матвій, Марк, Лука, кожним своїм Євангелієм оповідають про це здарення. І для нас це є таким певним етапом у вихованні Єсуса в учнів, у вихованні тих, кого Він покликав. А виховання в випадку Єсуса це було в першу чергу мета, це виховання було умацування їхньої віри. Для того, щоб вони позднее, после смерти и воскресения Иисуса, могли выйти на улицы, могли выйти в города, идти по всему свету и обвещать правду про избавление. И пленом в этой подее, по ближайшему первому читанию, чуем про то, как апостол Петр скажет, что мы дали вам познать мост и прыщи Пана нашего Иисуса Христа, не идучи за мудро складенными байками, или будучи відоморцями Євангелічними. І справді, свято перемінення Пана показує нам велич Бога. Єсус показує своїм учням велич в себе самого, як Божого Сина, як того, хто прийшов к світ збавити. І, звісно ж, в Святое Писание, в Евангелии Матфея, мы чуем, что Иисус взял с собой Петра, Якуба и Иоанна, и взял всех. Мы были после долгой дороги, шли там, остатние апостолы, Иисус взял этих троих, не всех, выбрал, пошел с ним на высокую гору, на шестую гору, которую называли горой Табор, находится в Израиле, и у их присутности, переменивших, владение стало белым, как снег, его обличье зазяло, как солнце и так далее. И то, что отчули в учні, про что евангелист говорит, что яны, коли почули голос Отца, первое, что отчули, это страх. Это страх Божьей присутности. Страх так само того, что будет. Страх так само перед тем, что их чекает. Думаю, что каждый из нас ведает, что такое страх. Разумеет, что такое страх, це дотичить нас особисто, це страх дотичить неких інших
з'яву, ці гэты страх датычыць нейкіх падзей у грамадстве. Заўсёды тое, што невядома, яно заўсёды звязана з нейкім пачуццём страху большым ці меншым. І пазнейшай рэакцыяй апостола Петра, які кажа, ведаем гэта, давай мы будуем 3 намёты, а ў іншых Евангеліях про гэта гаворыцца. І якби Петр до конца не разумее того, што гаворыць. Гэта таксама з'яўляецца вынікам страху, які такім чынам паралізуе чалавека, які убачыў веліч Божу, моц Божу, і ён не мог нічога толкового сказаць. Езус, разумеючы гэта, кажа, устаньце, не бойтесь. Я думаю, што не хоча, не бачыў нікога, і чарговая рэч гэта тое, што Езус, калі заходзіў з гары, кажа, нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын чалавечы не воскрэсне з мёртвых. На ўсё ёсць свой час. На ўсё ёсць момант, калі гэта станецца вядома. На ўсё ёсць свой перыяд. І Езус сказаў гэтыя словы, не расказвалі нікому пра гэтае бачанне да моманту, калі ён воскрэсне, для таго, каб не уводзіць людзей у зман. У такім значэнні, што таямніца гэтага перамянення, яна поўнасцю могла адкрыцца толькі пасля воскресення Ісуса Христа. Пасля таго, як вучні змаглі дасведчыць у воскресення, таямніцу воскресення, змаглі таксама вярнуцца думкамі да таго, што менавіта да гэтага Езус іх падрыхтоўваў. І менавіта праз гэта таксама, у гэтым працэсе выхавання вучняў дазравала іхняя вера, дазравала іхняя моц, што яны пазней не баяліся, гледзячы на тое, што іх было мала, яны пайшлі на вуліцы гарадоў, пайшлі на увесь свет для таго, каб абвяшчаць правду пра збаўленне, абвяшчаць правду пра Езуса Христа, Божага Сына, абвяшчаць Евангелие сваім жыццём. Нічога не бывае адразу. З вучнямі таксама было так адразу, што яны сталіся тым, кім ёсць. Езус паступова іх выхоўваў. І мы таксама, гледзячы на гэтую падзею, маем свядомасць таго, што Езус таксама Бог выхоўвае і нас, кожны раз нас праз розныя падзеі нашага жыцця, праз розныя радасці, смуткі, праз цярпенні, праз нейкія іншыя рэчы, праз складаныя адносіны і так далей. І вось гэтая вандроўка, якая пачынаецца у чалавека, вандроўка у хрысціянства, раз пасля сакрамента Святого Хресту, яна цягнецца аж до самого заканчэння, аж до смерці. І тым, хто нас выхоўвае, з'яўляецца Бог. Тым, хто умацоўвае нашу веру, умацоўвае сваім словам, з'яўляецца Бог. Не это бачанне, не газеты, не інтэрнэт. Толькі Бог. Сапраўды, калі чалавек будзе паддавацца гэтаму Божаму выхаванню, слухаючы Божыя заповеди, сапраўды тады зможа быць добрым сем'янінам, добрым бацькам, добрай маці, бабуляй, добрым грамадзянінам сваёй краіны. І, канешне, гэтая адказнасць і тое, што мы сустракаем у жыцці, вядома, што невядома. Вядома, што мы не ведаем, што будзе заўтра, не ведаем, што будзе паслязаўтра. І, канешне ж, гэта таксама нейкім чынам звязана са страхам і з перажываннем. Але для нас, хрысціян,
запалою надії являється Ісус Христос і закликає нас до життя правди, справедливості, у любові, у любой ситуації, у любой ситуації нашого життя. І Він з'являється тим, хто нас виховує. Він з'являється тим, хто нас веде праз нашу історію нашого життя, історію нашої країни, нашого громадства, нашої сім'ї і так далі. І нельзя сказати, що учні, які були свідками чудов Ісуса Христа, переменения, воскресения, спаслания Духа Святого, что они были некими лишними, что они были над людьми, они были такими самыми, ничем не отростили. Напевно, те, що можна сказати про них, були менш набудованими людьми. Але собрали тоє виховання, тоє непримирившим серцем, повіривши у Христа, допомогло їм годно прожить, допомогло їм годно нести Слово Христа все своє життя і годно так само дати своє життя. Нехай сьогоднішнє свято, перемінення Пана, нехай переміняє так само наше серце Бог любові, справедливості. Нехай те слово, яке сьогодні чуємо, буде для нас умацованим кожен день. Нехай допомагає нам ще більше полюбити Бога, який являється самим Богом. Разве так само нести эту любовь у своей семьи, учиться этой любови и учить інших. Виконуючи у світі святарську місію Христа, у свято перемінення Пана, вознесем до Бога нашої молитви за всіх людей. Молимся за Христове Христом, как Он, обещаючи Божие Слово и уделяющий святые сакраменты, переменял свет и людей. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как Его служение показало людям величь любви Бога. Тебе просим. Молимся за людей, які щиро шукають правду, как Христос освятил их блеском своего обличия. Тебе просим. Молимся за молодь, как у своем житті я набрал порядок со святых. Тебе просим. Молимся за Беларусь, как же коня нашей правил своих деяний. Всемогутний Боже, вислухай нас і ученика, а ми, служачи тобі щирим серцем, могли завжди радуватися Твоєю допомогою, раз Христа, Пана нашого. Амінь.
А więc brati siostry, kapłani waszej, jak tego nie ubójmy, dzięki się nam. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiary zupływanej na prosławienie i chwałę imienia swojego, a tak samo nakazać nam i całemu Kościołowi Świętemu. Boże nasz Ojcze, oświęci принесенные нам дары, прославление терпение Твоего Сына, и очисти нас от грубых врагов святого Его славы, веки живи и владавец на веки вечные. Пан з вами. I z duchom Twoim, Вгору серця. uznosi imię Pana, Подякуємо Пану Богу нашому. Бога милого и справедливого. Сапраўдыгодна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён даў бачыць сваю хвалу выбраным светлам, а яго цела, падобнае да нашага, заззяла незвычайным бляскам. Такім чынам, ён умацаваў сэрцы вучняў, каб не паддаліся спакусе крыжа, а ўсяму Касцёлу, які з'яўляецца яго містычным целам, даў надзею, што ўсе яго верныя дасягнуць хвалы, якою заззяў сам Езус, галава Касцёла. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Госанна на вышине. Сапраўды Божа, Ты святы і справядліва хваліцца душа Твоё стварэнне. Попраз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, цейсною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неоспытно избираешь народ свой, кабы складал имени Твоему честную офяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на офяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал все снять эту таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійте з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта великая таємниця віри. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное у воскресении и небовшествие, и чекаючи Его другого Христя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую офяру. Узглянь просим на дар Твоего Костёла и прими его як офяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным.
Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, набережной Святейшей Панны Богородицы Марии, со святым Юзефом и ее братником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Франтишком и усіми святыми про заступництво, яких мы сподіваємося на Твою неславную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкав умацевать у веры и любови костел Твой, який пилигримует на земле. Со слугой Твоим, папом нашим Франтишком, бископом нашим Тадеушем, с усими бископами, усим духовенством и усим народом, какой откуплен. Будь милостью да просьба этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто в ласці Твоей дошел с этого свету, милостиво прими в володарство Твое, где и мы сподіваємося быть, как разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Отримали мы Духа Святого, який нас учинив Божими детьми, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь я в небе, как и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво супокой дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, и заховали от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Баранку Божию, Яки греш на земле, раки свету, zmiłuj za nami, Panu Boży, jaki gresz na ziemię, raki sвету, zmiłuj
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословений покликаний на вечерю Верховну. Пане, я не вартий, так ти пройшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Коли об'явиться Пан, ми будемо подобними до Його, бо побачимо Його таким, яким є. Тіло Христа. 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 Молимся. Небесный Отче, в таинстве Ты показал нам хвалу Твоего Сына, учеников Евхаристичных спажи, какие мы приняли, да помог нам стать до Его подобными праз Христа, Пана нашего. Дякую великий за супольную молитву, святое откровение Пана, ждающего. Бог переменял наше сердце испытанно, постоянно, так само поддававшись откровению, открывающему Божие Слово. В этом сама должна быть. Зараз, коли хтось принес плоды, що літні урожаю, то буде це до освячення. Молимся. Пане наш Боже, Ты всем створением даешь ежу, загадываешь расти плодам, кветкам, траве, збожжу. Кабины служили спожитком и леком для людей и жител. У Тебе, Пане, криниця життя. Дякуючи Тобі, що зелено відповідний час. Просим Тебя, благослови, принеси мне Тебе плоды этого года, збожжа, садовину, огороднину, зелки, кветки, кабины служили здоровью людей и жител. А дари свою ласкою всіх, хто їх сіяв, садив, дорожку, а так само тим, хто буде їх споживати. Научи нас з вдячністю ділитися отриманими від Тебе дарами, а коли будемо відходити з цього світу, нехай нас, які будемо нести багаті плоди своїх добрих учинків, приведе до Тебе найсвятейшая Панна Марія,
самый досконалый плод земли, как мы стали удельниками Твоей вечной хвалы, и живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Пан с вами, нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь.